Marhaba alaikum. Bonjour. Je vais vous lire quelques poèmes. Je vais commencer par Club des Pins. Club des Pins. Je voulais entrer à Club des Pins, nager et me rappeler le bon vieux temps. Avoir 20 ans en Algérie, c'est pareil qu'en Chine ou en Italie. Les rêves, la liberté, l'amour sont les plus forts. Mais les gendarmes m'ont barré la route. Je n'avais pas de carte d'accès, pas de visa pour pénétrer dans ce pays, pas comme les autres, faisant partie de mon pays. Je ne connaissais ni général, ni ministre, ni wali, ni chef de parti d'opposition préfabriqué. Je ne connaissais même pas le maire du coin. Tant pis pour moi, j'ai insisté. À coup d'insultes et de crachats, un sergent-chef m'a fait comprendre que je n'étais pas le bienvenu. À coup de crosse, je suis tombé. Des heures durant, je n'ai pas bougé, sommé de ne pas me relever. Scintillant sous le soleil, des voitures de luxe passaient, et les musiques s'entremêlaient. La barrière était grande ouverte. J'ai reconnu un mafioso, salué par les gendarmes, puis un deuxième et un troisième. J'ai fini par ne plus compter. Le goût du sang n'a plus jamais quitté ma bouche. J'avais très soif. J'ai soif encore. Le ciel était bleu azur, mais pointé derrière les collines et les montagnes calcinées, de gros nuages menaçants. Feux d'artifice, vermine qui fuient, se cachent et pleurent. Je les vois presque. Il y a un autre poème intitulé Le système. Je hurlais, mais le vent hurlait plus fort. Mes sbires me répondaient par des coups de pied aux couilles et des promesses de viol. Il y a pire que d'être fouetté tout nu, trempé d'urine et d'eau usée. Mais j'ai fermé les yeux, et j'ai revu ton visage qui me souriait. Tu étais belle comme la révolution qui reste à faire. J'ai dessiné un drapeau en berne sur le mur du ministère, et je me suis enfoncé dans la nuit pour un voyage sans retour vers une mort salvatrice. De toute façon, je n'en connaissais plus personne, et Alger conquise faisait la pute sans état d'âme. Un autre poème qui s'intitule Sépulture. Il croit que la pluie emportera nos cadavres à la mer vers des tourbillons complices et effacera les taches de sang noircies sur les murs de la vieille ville encerclée de casernes blanchies à la poudre d'os humains qui s'entassent hors mémoire officielle. Il croit que le feu allumé au cœur du vent pour nous brûler les épargnera. Ne baisse pas les yeux devant les usurpateurs, cachés derrière le drapeau et la hiérarchie. Le jour venu, les baïonnettes ne serviront à rien. Euh, un autre poème qui s'intitule État d'urgence. Coup de rongers sur la gueule, ongles arrachés un à un, crâne troué à la chignole, des miliciens à mon chevet, se relayant jusqu'au matin, attendent l'ordre de m'égorger surexcité. Coupable d'avoir dégueulé par la fenêtre d'un bus bondé sur la voiture d'un général de la République algérienne démocratique et populaire. Coupable d'avoir les yeux cernés, d'être si triste, le cœur en feu. Je suis coupable d'être horrifié par tous les massacres impunis, crimes contre l'humanité commis juste devant ma porte. Tizi pleure ses fusillés, fauché de jour, sans sommation. Je suis toujours colonisé, répertorié deuxième collège, humilié et torturé, jeté en tôle pour des idées, exécuté à bout portant, massacré sous projecteur à huis clos la nuit durant, à quelques pas d'une caserne, sous les passifs des généraux, je disparais dans la nature, au fond d'un puits abandonné. Élevé à la couveuse, l'ogre intégriste fait diversion, montre ses crocs sanguinolents. Alger trahi, commandé à la Gégène, adopte une position fœtale.
Ok, je vais vous lire un autre poème qui s'intitule Coup de force. Bon, c'est toujours tiré du livre, de mon livre State of Emergency, un état d'urgence, publié par Arc Publications en 2007. Ok. Donc ce poème s'intitule Coup de force, hein. Rêver éveillé au quotidien que la laideur peut être effacée d'un coup de balai. Se regarder dans le miroir, il faut le faire peut-être plus souvent, jusqu'au dédoublement. Fixer dans les yeux cet autre soi-même, esclave de l'éphémère, le reconnaître et s'en débarrasser, pour se libérer enfin de l'oppression. Ce n'est qu'une question de temps. Alors le dernier poème que j'aime particulier s'intitule Scénarii. Scénarii. J'aurais pu naître au pôle Nord, vivre amarré aux icebergs parmi quelques ours blancs, des phoques, des orques et des baleines. Dans mon igloo, le soir venu, dormir au chant des sirènes, au cœur de l'immensité, le ciel juste à côté de moi, toucher du doigt les galaxies les plus lointaines et revenir, les yeux chargés de beauté pure, de grands mystères apprivoisés, le cœur battant au même rythme que 1000 soleils et 7 cieux. J'aurais pu naître n'importe où, vivre coincé dans un goulag ou dans un camp en Palestine, n'ouvrir les yeux que sur des trous, cimetière, grandeur nature. J'aurais pu naître en Algérie, croire aux promesses de liberté et assister au grand hold-up, victoire de la voyoucratie. J'aurais pu ne jamais naître, être ce vent qui t'accompagne, ce coin du ciel que tu observes, là des grimaces terrestres, avant de reprendre ta route vers l'horizon qui t'interpelle. يعطيكم الصحة، نتقابل على خير، à la prochaine. Bye.